45.212 pesos por carga familiar es el monto del aporte familiar permanente, ex bono marzo, y que a la fecha ya ha sido cobrado por más de 118.000 familias de menores ingresos en la región. Sin embargo, existe un grupo cercano a los 800 beneficiarios que al momento no han cobrado este monto, dineros que en algunos casos superan los 200.000 pesos. La idea es que se acerquen a cualquier sucursal del IBS con su carnet de identidad y pueden hacer inmediatamente la consulta y la respuesta está de inmediato. O también a través de una página que tenemos, la aportefamiliar.cl, o a través del call center 600-440-0040. Entonces el llamado es a cada persona que tenga dudas sobre el bono, que lo recibió el año pasado, este año no lo recibió, que se acerque a nuestras sucursales e inmediatamente vamos a ver su situación. El plazo para cobrar esta importante ayuda vence en diciembre, por lo cual las autoridades están preocupadas en dar con aquellas familias que aún no lo reciben para regularizar la situación lo antes posible. Las personas muchas veces por desconocimiento no lo hacen y decir también que las comunas que hoy día mayor cantidad de casos presentan es Villarrica, Angol, Temuco y también Padre Las Casas. Así es que muy atento ahí, las oficinas del IPS están disponibles para que se puedan acercar, consultar o a lo mejor en el propio portal lo pueden hacer www.aportefamiliar.cl a ver si efectivamente les corresponde ese beneficio. Los requisitos para ser beneficiarios del bono son los siguientes. Los requisitos básicamente es recibir el subsidio único familiar y asignaciones familiares para los dependientes y algunas personas que pertenecen al ingreso étnico familiar. Ese es el rango de beneficiarios. Así que en relación a eso se cancela. Además tener una renta inferior a 600.000 pesos. Si cumple con los requerimientos y no ha cobrado el aporte familiar permanente, puede ingresar a la página web www.aportefamiliar.cl, llamar al número telefónico en pantalla o acudir a las oficinas del IPS en calle Mata, número 82, en Temuco.